Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kembali ke pengertian mengesakan Allah. Allah laisa kamitslihi syai'un. Allah nyang geutanyoe seumbah itu, ya, hana saban dengan segala perkara yang lain. Sisi zatnya hana saban, sifatnya, juga afalnya, beulai kasih sayangnya. Semuanya laisa kamitslihi syai'un, itu tidak sama dengan segala makhluknya. Untuk ini Allah akan memberi cobaan besar kepada nyoe meunurot nyang ka teuka lam hadis sahih. Bak saboh watée nanti Allah akan geupeutimoh dajeue. Nyoe ka populer berita ini di tengah-tengah orang muslim. Saat dajeue itu berkuasa, ya, hari pertama lahé dajeue geupeumeugreb lé Allah sithon. Uroe lahé dajeue pertama, pajan meugreb? Kon 12 jeuem, setahun baru meugreb. Itu hari pertama. Kala itu kaum muslimin resah, resah pakiban taseumbahyang, kiban tapuasa. Nyoe geubahaskan dalam waktu salah. Ya, lam watée seumbahyang geuseubut nyan mandum payah takdir, beuna puasa, beuna seumbahyang, beuna Jumat dalam satu hari Dajjal itu lamanya meugreb 1 tahun. Teunyang lé gob bak tanyoe. Uroe trok dajeue lam donya, dit na beurtahan hari dari suboh keu meugreb? Jaweueb, sithon. Geubri luwah lé Allah mangat iteumé keurajeuen bansigom donya. Hari keudua, 40 hari. Dua uroe na dajeue lam bumoe, ya, sithon 40 uroe. Hari keutiga satu Jumat. Hari laén biasa-biasa mantong. Lagée nyang ka geutanyoe dengar biasa cerita jih, di gulam keuranjang, nyang saboh neuraka, nyang saboh syurga. Syurga nyang dipeugah jih nyan nuraka bak Allah. Nuraka nyang dipeugah jih syurga bak Allah. Bak jih na dua droe malaikat. Itamong lam bumoe, abéh itamong. Hai pertama satu hari setahun abéh. Idawa jih Tuhan. Nyoe lôn Tuhan, keu bukeuti lôn Tuhan, ipoh ureuëng, tik ipoh maté. Ya. Hanya kheun udeb, udeb kembali. Begitu Allah menguji tanyoe. Benarkah kita iman ke Dia atau tidak? Ureuëng mandum-mandum ka meupeungaruh, nyang han patéh, icok laju lagée teucok udeueng tho lam jié, pluek iculok lam nuraka jih. Nyan berarti syurga. Nyang patéh-patéh jih, ipaman, ipasoe lam syurga jih, itu berarti neuraka. Geukheun lé dajeue, "Nyoe lôn Tuhan kamu." Ya, dikheun dakwah. Na malaikat dua orang. Geukheun lé sidroe malaikat, "Dusta kamu. Dusta kamu mengatakan Tuhan," kata malaikat. Watée neukheun lé malaikat dusta kah, hana deuh bak tanyoe rakyat. Geuseuôt lé malaikat seorang lagi membenarkan temannya malaikat yang itu tadi. Benar. Geudeungoe lé ureuëng, benar. Serasa-rasa benar dia Tuhan. Padahai malaikat yang satu ini mengatakan benar, benar dia dusta. Benar neupeugah droe jih dusta, itu benar. Nyan hinan meuduyun-duyun ureuëng geupatéh. Na suara dan hana deuh rupa. Benar engkau. Pas pula benar engkau itu diabéh kheun dajeue, "Aku Tuhan kamu." Benar, kata malaikat yang satu. Watée kheun benar, deuh bak ureuëng ramé, "Oh, beutôi." Padahai bunoe ka lheueh kheun lé sidroe malaikat, "Dusta kamu. Dusta kamu Tuhan." Geubalah lé malaikat, "Benar, benar dusta, bukan benar dia Tuhan." Akibat tanyoe jahé hana iéleumé, tidak mampu kita pisah, ya benarlah dia Tuhan, mampus. Ureuëng meuiman watée nyan tinggai nyang inong 7000 droe. 7.000 droe ureuëng nyang tinggai nyang seulamat iman, 12.000 droe ureuëng agam. Nyan meunan watée nyan, Teungku. Hadirin rahimakumullah, nyoe hana geumeungerti dali laisa kamitslihi syai'un. Allah itu tidak sama dengan sesuatu yang lain. Ka keuh nyan cukup le binasa ureuëng. Jinoe kan misinya sudah banyak orang-orang memakan gaya hidupnya berdajjal. Banyak. Dia belum muncul, misinya sudah berkembang. Sehingga uroe nyoe le ureuëng Aceh, aneuëk darah ureuëng Aceh ka tamong kafé, meukawen ngon kafé gara-gara RP, tak lain. Itulah orang-orang hari ini. Nyan keuh peulom até muncul droe laju, dum droe gohlom na ijak lam wan nyoe, abéh ureuëng Aceh. Jameun hana tadeungoe ureuëng Aceh tamong kafé. Jinoe ka biasa mantong. Nyoe akibat iman tanyoe hana kokoh. Nah, untuk ini hadirin, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Ya, untuk tasingkir semua syubhat, ya, itu ilmu mengetahui Allah. Hora tadi pola teuh rauh tatuoh Allah, arti jih teuh ilmu tatuoh peuduek Allah bak teumpat kursi Allah nyang hana pelecehan sedikit pun. Hora tajak rot diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada kamu, pada dirimu, na tanda-tanda untuk kamu ketahui Allah. Afala tubsirun, kenapa kamu tidak memperhatikan? Ilmu yang paling tong itu adalah kita sendiri. Mari kita jabar. Geutanyoe makhluk. Makhluk nyoe kan jisim. Jisim punya anasir. Anasir ketika jadi jisim, jisimnya meusun tuleueng, asoe, darah, kulit, nyan tanyoe. Jadi na beuntuk, ketika na beuntuk, nyan ban syok tabalek. Keu Allah itu tidak beuntuk. Takeumbali lom. Setiap bentuk jisim wajib terkait dengan tempat. Allah hana bertempat. Ketika kita berupa, berwarna, berbau, Allah hana warna, hana bau. Maka itu Allah dekat sekali. Di situ pula kita dapat Allah. Oh ban takalon tanyoe berjisim bertumpuk, maka Allah tidak bertumpuk. Hana mengambil faedah, ya, tidak bergerak, tidak berdiam. Nyoe ilmu nyoe hana gét, hana gét mantap, sehingga ureuëng melahirkan kuasa-kuasa yang dajjal, tapake itu Tuhan. Nyan keuh tamita ateueh Allah. Berarti tanyoe meusangkot ngon teumpat. Allah hana bertempat. Sudah pasti, na ureuëng peugah Allah di langét. Langét teumpat iba jalur bohong jih. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan itu di aras, di Rahman, bersemayam di aras. Nyan aras bohong. Aras itu makhluk. Allah bukan makhluk. Aras dan tanyoe nyan sebaya. Pun na kira-kira tuha aras muda tanyoe tidak. Selai mandum. Maka Allah hana dalam makhluk, karena Allah bukan makhluk. Ya. Pusing Allah di aras, Allah yang begitu hebat arasnya, menguasai aras, lagée pejabat Bireuen menguasai Bireuen. Pejabat Indonesia menguasai Indonesia, Sabang Merauke. Ya, jadi Allah bukan di aras, karena lebih awai na Allah dudoe na aras. Kalau ya, dari mana dia Allah bergerak ke aras? Dulunya sebelum aras, di mana dia? Nyan makhluk. Nyan ka. Jadi Allah hana jisim, hana meukait ngon teumpat, hana berwarna, hana berbau, bukan bergerak, bukan berdiam. Sebab kita berbau, berwarna, ya, bergerak, berdiam, itu makhluk. Setiap kalimat yang kita baca, itu makhluk. Ya, jadi Allah ketika hana lé bahasa, berdiam pih kon, bergerak pih kon, peue bahasa inan? Subhanallah. Geubri bahasa subhanallah. Nyoe keuh kheun Nabi, subhanallah, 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 nisful mizan. Bila tabuliet pahala subhanallah nyan lagée tabuliet taneuh le bata, tapasoe lam uncéng, nyan peunoh uncéng nyan pahala jih. Ya, ban pahala subhanallah. Ureuëng teutap deungon subhanallah, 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 nyan peunoh uncéng. Ubena uncéng, ka lheueh lôn tuan peugah beungoh-beungoh u likot, taulang. Uncéng nyan Nabi Daud ka lheueh geu-eu jameun. Jameun ka lheueh Nabi Daud lagée nyan geupeuleumah uncéng, pingsan Daud reubah, hana geuthée, hana sadar. Ka treb puléh, lalu geupeuék seumbah lé Nabi Daud, "Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe ubena uncéng raya, andai kata na umu kamoe 1000 thon, maté udeb 1000 thon, maté udeb 1000 thon, kamoe ibadat sungguh-sungguh, han meujan peunoh, ya Allah, meunyoe ubena uncéng. Nyoe kheueh nyang meundadak lôn tuan pingsan, hai theun lé pikeran pat tacok ibadat tapasoe ubena raya uncéng, ya Allah, ya Rabbi." Nyan bri uncéng. Tapi Nabi mengatakan ke umatnya, ya, kamu sih kalau kamu mengatakan subhanallah, subhanallah, peunoh uncéng pahala nyan. Pat tapeuteubiet nyan keu langét dikeue ilée bak tatu'oh Allah, mengatakan Allah, di tapeugah, "Droen Allah hana saban ngon makhluk, droen Allah hana saban ngon makhluk." Betapapun dia menggodakan geutanyoe, hakikat jih itu mustahil. Mustahil. Nyan saboh paket, Teungku. Kiban saboh paket, mulai phon tatamong lam seumbahyang umu balek atau ka dua boh namiet teumulai, nyan hinan lé seumbahyang subhanallah, sampoe sakét maté, mantong takeureuja seumbahyang, mantong takeureuja subhanallah, subhanallah. Nyan saboh paket. Meunyoe sigoe minggu, hana cara. Kadang-kadang até khauri kan, khauri ureuëng jak haji, ka la ilaha illallah, nyan lé. Ha, teupeu nyan. Kadang-kadang na rah takziah nyang meulameh singoh. Nyang keu nyan lé hana lé. Hana cara. Nyan dum ék ubat meuhai doktor Paris barangkali ya. 15 miliar sini ubat sigoe tapajoh. Göt tapajoh inong keunyet binoe teusabe. Nah, itu kembali hadirin, subhanallah. Saboh paket nyan dari phon sampai tanyoe sakét maté, lagée mantong tapajoh bu, han ék rayeuk, ubeut tapajoh, han ék ngon kok, ngon ié tapajoh. Itulah tanyoe terkait dengan makanan. Han lepas ke mana pun bergerak, tapajoh bu. I rumoh, i keudè, i rantau tabloe bu. Nyan meunan subhanallah nyang kheun Nabi, peunoh timbangan pahalanya. Itu hadirin kembali ke mencari Allah. Ka tatu'oh tanyoe, droe tanyoe meuteumpat, droe tanyoe bergerak, teuntée meunyoe dari tempat berpindah-pindah. Allah hana berpindah. Meunyoe udeb lam masa akan berubah, berubah dari muda ke tua, dari sehat ke sakit, berubah. Allah hana berubah. Nah, kembali ke Dajjal. Watée Dajjal muncul, ya peugah jih Tuhan akan geujaweueb dengan itikad yang benar, "Kamu bohong." Ya, nyan kali pertama Allah geuuji tanyoe. Geuuji tanyoe yôh mantong i donya ka silapeh. Nyang keudua, geuuji tanyoe uroe akhirat. Soe nyang lolos dalam ujian? Tentu ureuëng nyang meuesakan Allah. Laén ingat di mantong, dinoe miliaran manusia hanya nyang inong 7000 droe tinggai nyang beureuséh itikadnya. Até tacéng, tapeuriksa iman sesungguhnya, ureuëng inong dak pih ramé geuh 7000. Ureuëng agam binoe donya 12000. Nyang laén mandum ka abéh teusat. Di akhirat, hadirin rahimakumullah, meunoe cerita jih. Ketika tanyoe ka bangkit, ureuëng seumah patong geupeugét patong lé Allah, seumah binatang peugét binatang, mandum jih dari neraka. Jadi kelompok-kelompok lagée semacam kandidat tanyoe, partai nyoe partai jih. Keunan mandum nyang seumah patong, jak patong ikeue, nyang likot lam nuraka. Nyang seumah buleuen, buleuen ikeue lam nuraka. Nyang seumah binatang, binatang ikeue, mandum lagée nyan. Tinggai sekelompok manusia di teungoh padang mahsyar. Trok suara dari sisi Allah, "Wahai manusia, manusia, peue kadang lom ikah hana ka ikot, igoe ka abéh seutôt, pujaan-pujaannya, sesembahannya sudah, kamu sih tunggu apa lagi?" Geuseuôt ureuëng nyang takwa-takwa. Nyang geupeulée tameungon Tuhan, taduek lam gampông ureuëng takwa. Teungoh teupeuseuôt nyan. Geuseuôt lé ureuëng takwa, "Kami menunggu panggilan Tuhan kami yang kami sembah di dunia." Ka teunang. Lalu datang lagi persoalan. Pakiban Tuhan kamu, pakiban kamu mengenal Tuhanmu sedangkan Tuhan kamu tidak sama dengan sesuatu yang lain? Kiban cara katuri, kapeugah mantong Tuhan kah hana saban dengan segalanya. Oleh sebab itu, bagaimana kamu bisa mengenal sedangkan Tuhan itu tidak sama? Nyan miseue, miseue, miseue. Miseue lôn tuan tanyong bak Teungku Zulkifli nyang biasa hadir imum. Kiban Tuhan, kiban jiteupeue Tuhan, sedangkan Tuhan hana sa ngon peue laén? Lôn tuan jaweueb deungon rijang. Nyang ka keuh meulaju-laju di ureuëng. Hana teuh seuôt, hana ilmi nyang seuôt kon tanyoe, kon mata, kon jaroe, kaki, hanya ilmu di rohnya. Maka kheun nyoe santapan rohani bukan makanan roh. Ya, zat gizi yang protein tertinggi ialah ilmu. Meunyoe na ilmu, hebat manusia karena ilmu, benar karena ilmu, gagah karena ilmu. Nikmat yang super besarnya ilmu setelah iman. Kiban seuôt? Pending 5 menit. Hai ka taseumah, tamanoe junub karena Allah, tamanoe hi karena Allah, taboh fitrah karena Allah, boh jakeuet karena Allah, umrah karena Allah, haji karena Allah, bangun masjid karena Allah. Mandum kiban teuma Allah nyang ka tapeugét nyan mandum-mandum. Sedangkan hana sa ngon sesuatu. Nyan, nyan keuh dari jinoe tadidik roh untuk rapat pergaulan ngon Allah supaya seunang maté, bék na bantahan peurtengkaran dalam saboh sudut pun. Walaupun ibadat sunat jareueng, iktikad harôh mantap. Geuseuôt lagoe lé ureuëng takwa nyang ka lheueh jak-jak bak beuet malam Rabu, malam laén. Aduh, geuteupeue droe jih han jak beuet nyoe lahé reun teuh. Kiban pola udeb ureuëng. Putra ka keureuja. Ya, nyan salah kheun malaikat tanyong lôn tuan aneuk miet gampông ngon pat. Ka sok mok nyoe teuôt. Pulang Tuhan tanyong teuk kiban nyan, ci kiban lé. Ni malaikat mantong, malaikat seru sekali, seram. Lihat aja kita sudah takut. Maka mungkar ya, mungkar perkara yang sangat jijik, yang sangat tatakutkan. Mungkar namanya. Geuseuôt lé ureuëng takwa, oleh sebab Tuhan kamoe hana sa deungon segala-gala sesuatu, sebab nyan keuh maka kamoe sangat-sangat mengenalnya. Kalau sama mungkin keliru, kadang kon, kadang nyoe sabab hi. Lagée aneuk kembar, teuh Hasan, teuh Husein. Wajahnya sama, yang mana Hasan? Ya kelirulah kalau ada yang lain. Kalau dengan karena hana sa oleh makhluk, itulah lebih mantap kami mengenalmu, wahai Tuhan yang kami sembah. Benar kamu, kata Allah. Ka lolos satu. Nyan ilmu laisa kamitslihi syai'un, jadikan darah di daging, bercampur iktikadnya di darahnya, di dagingnya. Apa sih darah? Darah hati, daging, lidah. Ketika lidah mengatakan Allah, hati akan merasakan dekatnya Allah dengannya. Berarti geupeugét amal rasa dicintai amal nyan karena Allah sangat geuharapkan. Toe ngon Allah. Ka saboh lolos. Nyan ureuëng laén lega semuanya. Pakon lega? Karena na soe seuôt. Di saat kejadian rawan ada orang pinter, kan tenang kita. Miseue sabe ingat inan kiban. Itimé peuék riu meudum. Iho rancong ipeutoe. Antara na ureuëng carong, selesai. Ya. Oleh Allah ketika itu geupeugah sidroe malaikat. Ya, geupeudong di kiri aras, di kiri surga, di kiri neraka. Nyan ka peugah kah, hai malaikat, ka peugah kah bak awaknyan nyan, ka peugah kah Tuhan. Kheun lé Allah bak malaikat. Geukheun teuk, "Wahai manusia-manusia sekalian, ana rabbukumul a'la. Akulah ini Tuhan engkau yang maha tinggi." Meutajô-tajô ureuëng, beuthat raya malaikat. Ubena raya, na malaikat geucita lam Quran, meunyoe bumoe lagée nyang geuyue uet, lagée nyang uet aneuk rambot glu. Nyan binan malaikat, binan beuke kiban malaikat. Geupeuleumah droe malaikat nyan, geupeugah u keu rayeuk, "Ié laôt tujoh boh ié laôt tacok taplè keunoe lam ukée nyoe, nyang lam seurat ukée, lam lungkiek ukée. Meusineuk harô u luwa." Nyan bi rayeuk malaikat nyan. Gobnyan kheueh nyang kheun, "Ana rabbukum, aku Tuhan kamu, kemari, kemari, ikut aku." Nyan kheun. Nah, lam kajak, malam na jak, pilih kajak. Geuteuteuh dari, pilih kajak, gitu. Nah, beudôh ureuëng beuhe cit. Lam beuhe karena berani, pakon berani, karena benar. Na ilmu nyang mantap sejak di donya kon karena gobnyan lah berani. Nah, kami berlindung dari kamu. Kami berlindung Tuhan kami dari kamu. Kamu sama seperti kami makhluk. Kalau lôn peugah meunoe, aras, syurga, neraka, sebaya kita, hana tuha jih, hana muda tanyoe. Horot sebaya, sama-sama ciptaan dijadikan oleh Allah. Tidak lebih, tidak kurang. Ya, melainkan ureuëng nyang leubeh lé Allah. Lôn meulindong, kamoe mandum berlindung di Allah. Kamu dusta, kamu bukan Tuhan. Berkali-kali geukheun lé ureuëng alim, gadeuh, gadeuh. Ya, deuh. Nyan ban jalan. Hai jinoe meunyoe bak donya ban deuh kan. Ban deuh Pajero saboh rumoh dua tingkat dipeuduek. Ureuëng meusubang bak binéh. Ék not keunoe sipatu. Sini kau. Langsung ijak. Awak blang mané bak. Peuneueng Alphard ijok saboh. Nah, saboh Alphard, saboh ureuëng dara muda. Nyan ban iman ureuëng tanyoe, kiban iman. Yakin keu nyan ngon Allah. Mungkin nyang keu pengaruh hana that padat iman jih, lantaran hana dikokohkan. Jaddidu imanakum bizikrillah, tapeukong, tapeuklir iman dengan zikir Allah. Zikir Allah. Tanyoe beumeurasa dekat ngon Allah. Ya, man ahabballah aktsara min zikri. Sibarang gasoe ureuëng sudah dicintai Allah, cukup banyak dia menceritakan Tuhan. Oh, lé jak Tuhan, oh, lé jak Tuhan. Dan membawa pengaruh ke umat supaya ureuëng pro ke Tuhan. Nyan tanda ureuëng gaséh keu Allah. Ureuëng gaséh keu pan. Korban bayeue kupi gob, ureuëng geuba pengaruh ngat icok pan. Tu hasil. Hasil até jih. Nyan min zikri lé geuseubut. Ka selesai, ka geuturi Allah. Iman ka kong jinoe kon ka geulatih, geulatih geupapah, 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 ka beres. Han teugoda lé. Dinan hebat malaikat, raya gobnyan tujoh boh ié laôt taplè lam seurat ukée, meusineuk harô ka lolos. Beudôh kheun Tuhan, ka beudôh kah keu malaikat sidroe teuk. Ka beudôh kah kadang blah deh. Ubena rayeuk, bunoe tujoh, jinoe 14 boh laôt. Nyan ureuëng-ureuëng tingkat-tingkat, seumeubeuet gampông ka na meurubah. 14 boh laôt ubé raya. Ana rabbukum, ka, aku Tuhan kamu. Sini, sini. Ka geujak onan tadi. Ka seutôt, lagée bunoe ureuëng seutôt, patong seutôt, seutôt. Beudôh ureuëng alim bunoe secara spontan mengatakan, "Aku berlindung, kami berlindung dengan Allah, kamu adalah makhluk Allah, bukan Allah." Berkali-kali lenyap. Ketika itu tajalli Allah. Tajalli Allah. Ureuëng nyang ka tajalli Allah ka sukses lam amal. Miseu contoh, tapeugah contoh tajalli, kon tajalli resmi. Tanyoe rupa-rupa tajalli, tanyoe jinoe takeluarkan harta. Tajok. Nyan jeuet keu amal pendukung kita, meunyoe tajalli Allah. Kiban muphom? Ideh bak doa keureubeuen tabeulajari. Nyoe beuleueh dan kana lé reuti, syuk, tadi keureubeuen. Tadong keu barat. Allahumma hadza minka. Ya Allah, keureubeuen nyoe, nyoe anugerah harta Droeneuh bri keu lôn. Wa ilaika, dan jinoe lôn peugisa lom keu Droeneuh, ya Allah. Ata Droeneuh lôn peugisa keu Droeneuh. Fataqabbal minni. Neuteurimong keu, ya Allah, bak lôn. Jeuet tajalli inan beumakna kon tajalli ureuëng sufi nyoe, tajalli tanyoe ureuëng biasa. Jeuet makna jih tanyoe tateupeue hamba Allah, ubena bak nyoe tateupeue nyan anugerah Allah, takeumbalikan keupada peurintah Allah. Dari Allah keumbali keu Allah, nyan baru deuh Allah. Pih nyoe deuh droe teuh, nyan talông Allah, nyang parau, beuteupat ju keudeh bèk geuwét. Meukah pike peugöt, kiban ka peugah takah. Nyan keuh itu, nyan peureulèe lôn. Pat atra keuh, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Lôn keuh Allah, lôn sut gata lam kandungan ma gata, la ta'lamu, meusapeue tanda bak gata. Jinoe kana, nyan rahmatku keu kamoe. Ya, maka takheun, nyoe pemberian Droeneuh kembali kepada perintah Droeneuh, merupakan nikmat Droeneuh. Taikheun, "Ya Allah, ya Maha Pengasih, ka neukeutuek até lôn, ya Allah, ka neukeutuek até lôn, roh lôn deurma deungon nikmat Droeneuh." Nyan baru deuh Tuhan. Tapi meunyoe hana rasa nyan, hana bersyukur, tapike gagasan droe tanyoe. Meunyoe teubayang gagasan droe, nyan syirik dalam amalan. Syirik geucok masa bungkôh, bak geutanyoe watèe deh. Syirik. Barang apa? Boh sembahyang, boh puasa, boh sedekah. Bagi iman, nikmat Allah tapandang, tajali, deuh nyan pemberian Tuhan dari hana kepada na, kemudian taré dan bak perintah Allah. Peue tujuan jih bunoe kheun Nabi Daud? Han peunoh kheun Allah watèe nyan, "Hai Nabi Daud, beutôi gata peugah." Teutapi Nabi Daud kheun, nyan boh keureuma saboh, taplah dua, siblah tapuwoe keu nafakah pajoh ngon aneuk, siblah seudeukah, lôn bi peunoh lam céng nyan jika jatuh ridhaku, kata Allah. Jadi apa? Terpanggil hati berbuat sembahyang, segalanya sedekah dengan memandang itu pekerjaan yang sangat neuridha oleh Allah. Taulang-ulang keureuja keupeue, seumoga tanyoe hasrat hati, ya. Ngon le taseumbahyang, taulang-ulang seudeukah puasa, kadang ka biasa buet nyan ridha, trok tanyoe bak saboh titik akan turun ridha Allah. Nyan Allah, "Walakin yanzuru ila qulubikum." Allah melihat hati. Apa sih kamu buat? Pigan pakiban heuet teuh. Kiban reuncana tabuet nyoe meunan, nyoe tapandang nyan buet ridha Allah, sehingga tabuet taulang takeureuja, takeureuja singoh lusa beutahun, tujuan tanyoe mangat trok bak saboh titik, mangat neuridha Allah. Kemungkinan karena ka biasa buet neuridha Allah takeureuja, barangkali trok ridha Tuhan pada. Itulah penuh. Meunyoe deuh dan tujuan-tujuan laén tidak. Nyan teujadi ka, kembali ke akhirat. Deuh teuh Allah, ka gadôh malaikat. Inan keuh ureuëng sujud keu Allah. Sujud, nyang hanjeuet sujud soe? Nyang hanjeuet sujud ureuëng peugah haba lam kamat. Teungoh kamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, nyang teungoh peugah haba, baik itu haba ngon HP, haba ngon aneuk, pokoknya hana geupeureumeun kamat. Ureuëng hana peurunoe kamat hanjeuet sujud, kreueh badan nyan. Ya, ureuëng muslimin nyang biasa sujud, teumaté ikot azan, ikot kamat, nyan mulus dia sujud keu Allah. Ha, kembali teuk kepada lôn tuan dan nyang mandum, uroe nyoe na keuseumpatan mata nuju Allah, nyang keuh hana laén dak dit seumbahyang, hana that meudaleh, kik mana dit, hana leubeh seumbahyang wajéb. Ha, beukong ék dikeue, pulom na leubeh, ék dikeue kong nyan sebaik-baik jurusan udeb. Dan seumaken tanyoe lagée boh mamblam, seumaken treb tabri tauhid, seumaken mameh, karena mamblam ka tuha mameh, seumaken intim hati kita dan Allah. Nyoe nyang talatih nyan keuh nyang tujuan asli geupeuleueh Allah lam donya nyoe, berhubungan baik ngon Allah. Mudah-mudahan lôn tuan dan teungku bak uroe ha, uroe geutarek nyawöng nyoe, memang sigohlom geutarek, ka leubeh awai hati roh kangen ngon Allah. Sehingga di hana syarat lé, "Hayya 'alas shalah." Ka awai kon ka teuingat, gohlom geuhôi lé Allah ka trok. Itu tanda roh sudah bercinta dengan Allah. Inan tanda mantong. Kalian merasa bahagia ketika orang itu bersama Allah, merasa bahagia di hatinya. Ka meuteumé Allah seunang lalai, lagée aneuk miet lalée meuteumé mata tom. Tahôi nyak, kawan lé baju bubé ilée mak eu. Ijih hana deuk, padahai ka deuk, tapi hana deuk. Begitu lalainya. Itulah orang mukmin yang kasih Allah. Nyan hadirin muslimin rahimakumullah, mudah-mudahan tanyoe mandum dengan karahmat ilmu ulama, beulagée tapeugah saat nyoe neujok lé Allah bak uroe ha, sigohlom nyan beuka awai tameugaséh ngon Allah, tanda gaséh Allah gaséh keu amalan nyang Allah ridhakan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.